My name is Tia. If you like the video, you could like the video. If you don't like the video, you could dislike the video. Please share, comment, and subscribe my channel. Halo semuanya, selamat datang di channel YouTube saya, Diary of TB. Nama saya Tia. Apabila kalian menyukai video ini, silakan di like. Apabila tidak menyukainya, silakan di dislike. Tolong di share, komen, dan di subscribe. Bagi kalian yang baru di channel saya, selamat datang. Selamat menikmati video-video saya. Jangan lupa untuk di subscribe ya. Bagi kalian yang sering nonton video saya, selamat datang kembali. Tapi bila kalian belum subscribe, tolong subscribe ya guys, karena subscribe itu gratis loh. Dan bagi kalian yang sudah subscribe, terima kasih atas dukungannya. If you are new in my channel, welcome to my channel. Enjoy my video. Don't forget to subscribe. If you already been in my channel, welcome back. But if you haven't subscribed yet, please subscribe guys, because subscribe is free guys. And for you who already subscribed my channel, thank you very much guys for your support. I really appreciate that. Disclaimer, this is a general reading and it's also a fun reading. It could be about your energy, or it could be about your personal energy, or vice versa, because energy is interchangeable. I'm here collected several random energy from different of people, so it could resonate with you or it may not. Just take out what resonates with you. If it's not resonate, please check your sun, moon, rising, and Venus sign. In here, I don't read card in reverse. I only take the card. If I shuffle the deck, there will be one jumping card that I'm going to take to be read. If there are more than one card jumping out or popping out, I will put all the card back in the deck and I shuffle again until there will be one card jumping out from the deck. Okay? Saya di sini tidak baca kartu terbalik, dan saya akan mengambil kartu apabila ada satu kartu yang loncat dari tumpukan ini. Saat tumpukan ini saya kocok, maka kartu itulah yang akan saya ambil untuk saya bacakan. Tapi kalau yang lompat kartunya ada lebih dari satu, maka semuanya akan saya balikin lagi ke dalam deck ini. Saya kocok ulang sampai nanti ada satu kartu yang lompat, itulah yang akan saya bacakan. Oke, di sini disclaimer, bacaan ini sifatnya untuk umum dan hanya untuk seru-seruan aja. Bisa energi kamu yang terbaca oleh saya, bisa juga energi orang yang sedang dekat sama kamu yang terbaca oleh saya, vice versa ya. Karena energi itu sifatnya terbolak ataupun terbalik. Saya di sini menarik energi dari beberapa orang yang berbeda. Jadi, bacaan ini bisa nyambung sama situasi kamu, bisa juga tidak. Bacaan ini bisa disesuaikan saja dengan situasi yang ada di kamu. Apabila bacaan ini tidak nyambung dengan situasi kamu, tolong dicek sun, moon, rising, dan Venusnya kalian. Oke? I already made Virgo general reading and I'm going to make Libra general reading, but I'm going to grounding the energy first. Oke, saya sudah buat Virgo general reading dan saya sekarang akan buat Libra general reading dan saya akan grounding dulu energinya ya. Anyway, sorry. Apa namanya ya? Ini saya suara saya bindang because I got flu. Well, the symptom is flu, but actually I got COVID, Omicron. Okay, so pardon my voice. Okay. Bottom of the deck is Page of Wands. Alright. First card. You got Five of Wands. Oh, definitely this is talking about conflict, as you can see from the card. You may having a conflict with others, Libra. I don't know with who. Could be with your partner, with your friend, colleagues, best friend. I don't know, any kind.
family member, any kind. But this conflict is quite serious. Sorry guys, my voice is like this because I just got flu. Actually, I got Omicron COVID, and the symptoms happened to me. It's just like a regular flu. Alright, so pardon my voice ya. Oke, di sini kartu pertama ada Five of Wands. Di sini kamu itu terlibat masalah, terlibat konflik Libra. Saya nggak tahu dengan siapa, bisa dengan pasangan kamu, bisa dengan teman kerja, teman sendiri, sahabat, kolega, atau anggota keluarga. Tapi yang jelas konflik ini cukup serius ya. Dan anyway, maafkan suara saya kayak gini bindeng, karena saya lagi flu. Sebenarnya saya kena Omicron COVID, cuman gejalanya di saya tuh lebih kayak flu sih. Jadi ya maafkan kalau suara saya bindeng. Oke, dan hidung mampet. Maaf ya. Oke. The second card is Four of Pentacles. It's talking about you try to hold back, or you try to keep it something within you. I don't know what else, what kind of thing that you try to keep it with you. I don't know why you try to hold back. Di sini kartu kedua ada Four of Pentacles. Kamu tuh di sini kayak nahan diri untuk melakukan sesuatu. Saya nggak tahu kenapa kamu nahan diri, dan kamu juga kayak apa ya? Kayak ngekepin bahasa Indonesianya apa ya? Nyimpen sesuatu dalam diri kamu. Harusnya mungkin sesuatu ini kamu lepas, tapi entah kenapa kamu pertahankan. Kamu mencoba mempertahankan sesuatu yang belum tentu ini juga baik. You try to hold something which is not always this is good. Okay, but I don't know why you keep it. You doing that. You keep it something within you. Saya nggak tahu kenapa kamu mempertahankan hal ini. Apa yang dipertahankan saya juga nggak tahu, karena kan di sini udah ada kartu konflik. Kalau dilihat dari kartu pertamanya sih udah jelek ya, harusnya ini bukan hal yang bagus, tapi entah kenapa kamu pertahankan. From the first card, I see a conflict card. So definitely the things that you try to keep it on could be something toxic, because it's just causing a conflict. So why you try to keep it within you? You should try to let it go if it's toxic. Well, okay, the third card is Page of Cups. You may dealing with water sign people. Could be Pisces, Cancer, or Scorpio, or Aries and energy. This person could be anyone, yeah. Could be your ex, new person, your colleagues, your boss, co-worker, best friend, any kind, family. But this person coming into your life, they handed you something. If it's related with love, this person is handed you their feeling. But if it's about talking about money, business, and job, and this person maybe give you a favor. Maybe they lend you money, or they give you like advice, how you could running your business, or how you could having a good job. I mean, having a good job in your workplace, could be anything. But this person is offering you a help, a favor. Okay, di sini kartu ketiga ada Page of Cups. Kamu bisa berhubungan sama orang-orang berelemen air, bisa Cancer, Pisces, ataupun Scorpio, atau hanya energi aja. Orang ini akan datang ke dalam hidup kamu dan menawarkan sesuatu. Orang ini bisa siapapun ya, karena ini kan general reading. Bisa mantan kamu, orang baru, atau mungkin teman kamu, kolega, saudara, bos, rekan kerja, siapapun itu. Kalau ini berhubungan dengan cinta, orang ini menawarkan hatinya pada kalian. Istilahnya dia tuh nembak kalian lah, menyatakan cinta pada kalian. Tapi kalau berhubungan sama bisnis, keuangan, ataupun pekerjaan, orang ini memberikan kalian bantuan, entah berupa uang atau berupa mungkin saran dan kritik.
tentang bisnis kamu atau tentang pekerjaan kamu, intinya orang ini akan memberikan bantuan. Oke. Aduh, suara gue kok jelek banget ya. Tapi harus narotin karena udah deadline. Oke. The fourth card is Ace of Cups. This is talking about love or a help, a favor. And this is, if it's talking about love or a help or favor, this is not a little love or little favor. This is a huge favor, a huge love. Okay? Who's going to offer you this? This one. This Page of Cups. Oh yeah, anyway, Page of Cups is also the, you may dealing with person who younger than you, or maybe even though they're not younger than you, they are in the same age like you, or maybe they older than you, but this person have an immature issue, or maybe you're the one who became like that, Libra. Maybe you're the one who act immature in here, maybe, or maybe you are the one who younger than them, or maybe you're the one who older than them, or have the same age like them, but you're the one who have immature issue, or maybe both of you have immature issue. Okay, yeah, the person, but even though they are quite immature, this person offering you a help, a favor, a love. It depends on how you see the situation. Okay, if you see the situation from love things, this person handed you a love, offer you their heart, their feeling. Sorry, but if this talking about money, business, or work, this person offering you a help, a favor, could be a money. Di sini kartu keempat ada Ace of Cups. Bicara Ace of Cups berarti ini bicara sesuatu yang ditawarkan kepada kamu. Tergantung nih kamu ngeliatnya dari segi mana. Kalau kamu ngeliatnya dari segi cinta, orang ini menawarkan hati, perasaan dia kepada kamu. Tapi kalau berhubungan sama bisnis, keuangan, ataupun pekerjaan, orang ini menawarkan bantuan ke kamu. Entah bantuan berupa uang, entah bantuan berupa saran dan kritik untuk bisnis kamu ataupun untuk pekerjaan kamu. Yang jelas orang ini menawarkan sesuatu. Siapa yang menawarkan sesuatu? Inilah orangnya. Oke. Oh ya, Page of Cups itu tipikal orang yang sebenarnya tuh dia lebih muda dari kamu, atau mungkin dia seumuran sama kamu atau lebih tua, tapi dia punya masalah ketidakdewasaan. Atau mungkin kamu yang kayak gitu, kamu mungkin lebih muda dari dia, atau kalaupun kamu lebih tua atau lebih atau seumuran, kamu yang punya masalah ketidakdewasaan, atau kalian berdua yang memang tidak dewasa. Bisa siapapun ya, karena ini bacaan umum. Aduh, jelek banget suara gue, sumpah. Tapi gimana? Okay. The fifth card is King of Pentacles. You may dealing with earth sign people, could be Virgo or Capricorn or Taurus, or it's just an energy. This person not just only handing you a love or handed you a favor, maybe a money or advice, yeah, but this person is also rich. They have money, they have power because they are king. Okay. Di sini kartu kelima ada King of Pentacles. Orang ini yang nawarin kamu bantuan ini atau cinta, siapapun itu dan apapun yang mereka tawarkan, yang jelas orang ini bukan orang sembarangan. Dia adalah orang yang punya power sebenarnya. Karena dia adalah seorang king. Di sini kan king berarti dia punya power. Mungkin dalam kehidupan nyata dia adalah seorang bos besar, big boss. Dan Pentacles, selain dia punya power, dia punya kuasa, dia punya jabatan, orang ini punya uang yang banyak. Okay. Kamu bisa berhubungan sama orang-orang earth sign, bisa zodiaknya bisa Virgo atau Taurus atau Capricorn. Okay. Alright. Bottom of the deck is Page of Wands. Another page. Another younger people. Another people who have immature issue. Okay. Same like this. Page. Okay. Immature, younger, something like that. But Page of Wands talking about good news. You will get a news. I don't know if it's good or it could be bad, but I'm sensing this is a good news. Maybe before this person coming into your life,
this person giving you a message first or a news first. They say hello to you first. Okay, di sini bottom of the deck ada Page of Wands. Ini sama-sama page ya, ini Page of Wands, ini Page of Cups, sama-sama orang yang lebih muda atau yang mungkin lebih tua atau seumuran, tapi yang jelas orang ini bermasalah dengan ketidakdewasaan. Tapi yang jelas Page of Wands ini bicara kamu akan mendapatkan kabar, mungkin kabar baik, mungkin kabar buruk, tapi saya sensinya sih lebih ke kabar baik. Siapa yang akan memberikan kabar baik? Mungkin orang ini. Jadi sebelum dia datang, orang ini udah kasih kabar duluan ke kamu. Okay? Page of Wands, you could dealing with fire sign people, could be Sagittarius, Leo or Aries, or it could be an energy. Di sini kamu berhubungan sama orang-orang berelemen api, bisa Leo atau Sagittarius ataupun Aries. Oke, ya mungkin orang ini ngasih kabar dulu sebelum akhirnya dia nemuin kamu. Kayak sih gitu. Okay guys, I'm going to clarify with this card, but I'm going to ground in energy first. Saya akan klarifikasi dengan kartu ini, tapi saya akan grounding dulu energinya. Oke. Bottom of the deck is Knight of Wands. Right. Okay, first card. Put it right here. Put it aside. First card, you got Three of Swords. Oh, this is a confirmation card. Clarification card from the Five of Wands. Now I know why there is a conflict in here. And okay, there is a conflict in here, Five of Wands, and because of this conflict, it really hurts you so much. It really make you disappointed, because Three of Swords, talking about disappointed, talking about what else? Disappointment, talking about heartache, something like that. Di sini kata pertama ada Three of Swords. Ini adalah klarifikasi dari kartu Five of Wands. Nah, di sini Five of Wands ini kan bicara tentang konflik. Karena ada konflik ini menyebabkan kamu patah hati, menyebabkan kamu kecewa. Karena Three of Swords itu lebih ke kartu patah hati dan kecewa. Oke. Deep. Okay. Second card is the Justice. Alright. Justice in here, you may dealing with another Libra or just an energy. Justice in here is all about karma. Karma, yeah. If you do good, you will get good things. If you do bad, you will get shit. That's the thing. Okay, this is a clarification card of Four of Pentacles in here. Okay. I don't know, but I'm sensing here that you try to hold on. You try to keep this thing with you. You don't want to let it go. But somehow, another person hurts you much. And no need to be worried, Libra. If a person hurts you much, they will get karma. If you do bad, if they did bad, if they done bad, if they done you bad, they get a bad karma too. But if you in here as a victim, then you will get good karma as a payment, because they already hurt you. You already feel hurt, right? Okay. Jadi kartu kedua ada The Justice. Kamu bisa berhubungan juga sama Libra, atau ini bicara dengan karma, bisa bicara tentang karma ya. Karena apa yang kamu perbuat itu yang akan kamu tanam, itu yang akan kamu tuai. Kalau kamu menanamkan kebaikan, maka kamu juga akan menuai kebaikan. Tapi kalau kamu menanamkan kejahatan, maka kamu akan dapetinnya ya karma jelek gitu loh. Sebentar, ini ada klarifikasi dari kartu Four of Pentacles. Di sini kamu tuh berusaha mati-matian mempertahankan sesuatu di sini ya. Entah mempertahankan hubungan kamu dengan pasangan kamu, entah mempertahankan pekerjaan kamu ataupun itu. Tapi sepertinya kamu nggak dapat
nggak dapat perlakuan yang adil, gitu ya. Dan akhirnya kamu kecewa, kan ada kekecewaan kan, ada konflik kan. Nah, kamu kecewa karena ada konflik juga. Dan akhirnya ya nggak usah takut sih, kalau aku tahu kalian kecewa karena di sini juga ada konflik kan yang buat kalian kecewa, sakit hati, marah. Cuma nggak usah sedih, karena orang yang menzolimi kalian secepatnya akan dapatkan karma buruk. Orang yang menzolimi kalian secepatnya akan dapatkan karma buruk, dan kalian sebagai korban akan mendapatkan karma baik sebagai gantinya. Karena kan kalian dizolimin nih, kalian sakit hati sama kelakuan mereka. Nah, makanya di sini karma berbicara. Okay. The third card is Nine of Pentacles. Is clarification from Page of Cups. Actually, like I said earlier, right? This person is coming into your life to offer you something. And this person, they have money. They could fulfill themselves, actually. This person will help you. Could give you money, could give you stability, could give you relationship, stability in relationship, any kind. Di sini ada kartu ketiga, ada Nine of Pentacles. The third card is Nine of Pentacles. Ini klarifikasi dari kartu Page of Cups. Kan tadi saya bilang akan ada orang yang datang dalam hidup kamu. Orang ini menawarkan sesuatu nih, bantuan lah, let's say bantuan. Dan orang ini sebenarnya orangnya kaya, dia punya duit banyak. Orang ini bisa menyenangkan diri mereka sendiri, dan dia pun mencoba menyenangkan orang lain. Salah satunya adalah kamu, gitu. Saya nggak tahu ya siapa orang ini, nggak kelihatan soalnya ini orang baru atau orang lama. Siapapun itu ya, kalau memang dia niatnya baik, dia diterima aja. Okay? The fourth card is Ace of Cups. This is a clarification also with Ace of Cups. So there are two Ace of Cups. It means double confirmation. Yes, they will offer you a help if it's related with money, business, or work. But if it's related with love, they will offer you their heart, their feeling toward you, Libra. Okay? Like I said, you may dealing with water sign people, could be Cancer, Pisces, or Scorpio, or just an energy. Okay? Yeah. They're not just rich in here, they're rich. They're not just rich, but they also could offer you their heart. Okay? Di sini kartu keempat ada Ace of Cups. Kartu Ace of Cups diklarifikasi dengan Ace of Cups. Nah, ini akan ada dua kartu Ace of Cups, artinya double konfirmasi ya. Orang ini menawarkan hatinya, cintanya. Kalau ini berhubungan sama cinta. Tapi kalau berhubungan dengan uang, pekerjaan, ataupun bisnis, orang ini akan memberikan kamu bantuan, dan bantuannya cukup besar, gitu ya. Orang ini tidak hanya punya uang yang banyak, they're not just rich, but they also could give you more. They also could give you their heart. Mereka bukan hanya kaya, tapi mereka bukan hanya kaya, tapi mereka juga akan memberikan kamu lebih dari yang kamu harapkan. Bahkan dia bisa memberikan kamu hatinya dan perasaan dia ke kamu. Jadi intinya nih, jackpot nih. Kamu dapat uang, bantuan uang mungkin. Kamu juga dapetin soulmate mungkin. It's like a jackpot thing. You get the money, you get the loan, and also you get a soulmate. Okay, bottom of the deck. No. Fifth card is Knight of Pentacles. Is clarification from King of Pentacles. All right. This person will come to you, but because they are Knight of Pentacles, they will come to you very slow. They not come to you in a rush. No, they are not, because Knight of Pentacles is the slowest knight in tarot deck. Yes, they will come to you. They offer you stability. They help you. They give you like loan or money or whatever. Yeah, but they will come to you very slow. Sini, you also dealing with earth sign people, could be Taurus, Virgo, or Capricorn, or just an energy. Di sini kartu kelima ada Knight of Pentacles. Kamu bisa berusaha sama orang-orang dari elemen tanah. Mereka adalah Capricorn, Virgo, ataupun Taurus.
atau hanya energi aja, ya orang ini datang ke kamu, dia memberikan kamu bantuan berupa uang, berupa stabilan secara keuangan, kestabilan secara hubungan. Tapi orang ini datangnya tuh lama dan lambat. Karena kenapa saya bilang lama dan lambat? Seorang Knight of Pentacles itu adalah seorang knight yang sangat lelet, sangat lambat gerak-geriknya. Gitu. Dia memang datang, tapi entah kapan datangnya, entah kapan tahu nih datangnya, karena dia lambat orangnya. Karena Knight of Pentacles adalah salah satu knight yang paling lambat yang ada di dalam tarot deck. Jadi ya, kalau kalian cukup sabar menunggu orang ini ya cobalah bersabar. Tapi kalau emang enggak ya sudah, cari yang lain. Maksudnya gini loh, bicara bantuan kan gak harus dari satu orang, bisa dari orang lain juga kan. Jadi gak usah mengharapkan dari satu orang. Sorry, the kucingnya berantem. Sorry, my cat is fighting out there with a stray cat. Oh, hold on. Okay, bottom of the deck is Knight of Wands. This is clarification from Page of Wands. Okay, Knight of Wands. Yeah, this is somebody coming into your life. But the thing is, the difference is, I think there are two people coming into your life. The earth sign people could be Capricorn, Virgo, or Taurus, and the fire sign people could be Sagittarius, Leo, or Aries. The different thing is, this Knight of Wands will coming into your life in a rush, and this Knight of Pentacles will coming into your life very slow. That's a different. Knight of Pentacles slow, Knight of Wands rushing in. Okay. Now before they come, actually they will give you a news first. They will say hello to you first. Okay. You could, kamu bottom of the deck ada Knight of Wands. Ini ada klarifikasi dari kartu Page of Wands. Nah, kayaknya ada dua orang nih yang datang dalam hidup kamu, si Knight of Wands dan si Knight of Pentacles. Sama-sama Knight, cuman bedanya adalah Knight of Pentacles tuh gerak-geriknya lambat, sementara si Knight of Wands itu gerak-geriknya cepat, gercep dia. Dia akan terburu-buru datang ke dalam hidup kamu. Karena seorang Wands itu nggak mau, King of Wands, Knight of Wands, tipikal orang yang gercep, nggak mau ngambil, nggak mau buang-buang waktu lah istilahnya. Kamu bisa berhubungan dengan, ini ada dua orang ya, saya nggak tahu mana orang baru mana orang lama. Si Knight of Pentacles itu adalah Knight yang paling lambat, dan orang ini kemungkinan zodiaknya kalau nggak Virgo, Taurus ataupun Capricorn. Sementara si Knight of Wands ini adalah orang yang cepat, buru-buru, dan dia bintangnya bisa Leo, Sagittarius atau Aries. Jadi ya ingat ya, Knight of Pentacles Earth sign, Knight of Wands fire sign. Okay. Nah, sebelum si Knight of Wands ini datang, dia akan menghubungi kalian dulu nih. Gitu. Jadi akan ada dua orang yang datang nih kayaknya. Saya nggak tahu ini siapa. Oke, ya ditunggu aja lah ya. Mungkin kamu istilahnya ngeladenin si Knight of Wands ini aja deh, kayaknya, karena dia duluan yang datang daripada si Knight of Pentacles ini. Oke, Libra, I guess that's for now. Thank you for watching my video. Don't forget to like, comment, share. Subscribe my channel. I'll see you next vlog. Bye. Oke, Libra, saya rasa cukup sampai di sini. Terima kasih telah menonton video saya. Jangan lupa untuk di like, comment, share, subscribe channel saya. Sampai ketemu di bacaan selanjutnya. Dadah.